I am, I am, ɛ ɣän, ɛ ɣän, I am, ɛ ɣän. We are, we are, kɛ kɔn. We are, kɛ kɔn. You are, you are, ɛ ji̱n. You are, ɛ ji̱n. You are, you are, ɛ ji̱n. You are, ɛ ji̱n. She is, ɛ ji̱n. She is, ɛ ji̱n. You are, kɛ yɛn. You are, kɛ yɛn. He is, ɛ jɛn. He is, ɛ jɛn. They are, kɛ kɛn. They are, kɛ kɛn. They are, kɛ kɛn. They are, kɛ kɛn. I am, ɛ ɣän. We are, kɛ kɔn. You are, ɛ ji̱n. You are, ɛ ji̱n. She is, ɛ jɛn. She is, ɛ jɛn. You are, kɛ yɛn. You are, kɛ yɛn. He is, ɛ jɛn. He is, ɛ jɛn. They are, kɛ kɛn. They are, kɛ kɛn. They are, kɛ kɛn. I am, ɛ ɣän. I am, ɛ ɣän. We are, kɛ kɔn. We are, kɛ kɔn. You are, ɛ ji̱n. You are, ɛ ji̱n. You are, ɛ ji̱n. You are, ɛ ji̱n. She is, ɛ jɛn. She is, ɛ jɛn. You are, kɛ yɛn. You are, kɛ yɛn. He is, ɛ jɛn. He is, ɛ jɛn. They are, kɛ kɛn. They are, kɛ kɛn. They are, kɛ kɛn. I am not. I am not. Ciɛ ɣän. Ciɛ ɣän. I am not. Ciɛ ɣän. We are not. We are not. Ciɛ kɔn. We are not. Ciɛ kɔn. You are not. You are not. Ciɛ ji̱n. You are not. Ciɛ ji̱n. You are not. You are not. Ciɛ ji̱n. You are not. Ciɛ ji̱n. She is not. She is not. Ciɛ jɛn. She is not. Ciɛ jɛn. You are not. You are not. Ciɛ yɛn. You are not. Ciɛ yɛn. He is not. He is not. Ciɛ jɛn. He is not. Ciɛ jɛn. They are not. They are not. Ciɛ kɛn. They are not. Ciɛ kɛn. They are not. Ciɛ kɛn. I am not. I am not mi lotdɛ mi lar jɛn ɣöö ciɛ ɣän. I am not. Ciɛ ɣän. Kɛ thok Naath, ciɛ ɣän. I am not. Ciɛ ɣän. We are not. We are not. Ciɛ kɔn. We are not. Lotdɛ ni ciɛ kɔn. Ciɛ kɔn. We are not. Ciɛ kɔn. Biɛl ɛmɛ, biɛl gɛcä mi gaak duɔ̱ɔ̱r, la gaak ni duɔ̱ɔ̱r. Biɛl gaakä. You are not. You are not. Ciɛ ji̱n, ciɛ ji̱n. Gua̱a̱th ɛmɛ ɛ la maamɛ kiɛ ɛm kɛ thok English lotdɛ ni male mi ruac naath kɛ kui̱ wutdä. You are not. Lot kɛn ŋu? Lot kɛn ni male. Ciɛ ji̱n ɛ la cärɛ mi wut. Male lotdɛ ni wut nɔ kiɛ tuut. You are not. You are not. Ciɛ ji̱n, ciɛ ji̱n. F ɛmɛ, F lotdɛ ni female, ala ŋuɔ̱t. You are not, ciɛ ji̱n mi ruac kɛ ciek. I̱ jiök ni you are not. Mi lotdɛ ni F ŋu, ɛ ŋuɔ̱t kiɛ female, ciɛ ji̱n. She is not, she is not. Ciɛ jɛn. She is not, ciɛ jɛn. She lotdɛ ni ciek kiɛ ŋuɔ̱t. She is not, la naŋ kɛn ɣöö ciɛ jɛn. mi gaak duɔ̱ɔ̱r. You are not. You are not. Ciɛ yɛn. You are not, ciɛ yɛn. PL mɛ lotdɛ ni plural. Plural lotdɛ ni ti ŋuan, ti ŋuan. You are not lotdɛ kɛ nɛy ti ŋuan. Ciɛ yɛn. Yɛn kɛ nɛy ti ŋuan. Ciɛ yɛn. You are not. He is not. He is not. Ciɛ jɛn. Ciɛ jɛn. He lotdɛ ni jɛn ruacɛ kɛ kui̱ wutdä kiɛ kui̱ dhol. Mi lar jɛn ɣöö he is not lotdɛ ni ɣöö ciɛ jɛn. Ciɛ dhol ɛmɔ, dɔ̱ŋ jɛn deri lar ni. Ciɛ jɛn, duŋni correct ɛ ciɛ jɛn. They are not, they are not, ciɛ yɛn. They are not, ciɛ yɛn. Please help the channel by subscribing and do not forget to follow our Facebook page. Thank you.